Joe 230, 230. Radio 230. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Donc, bonsoir la famille de la Radio 230. Donc, un grand, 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 grand bonsoir. J'espère que vous êtes en forme, j'espère que vous êtes là. J'espère que toute la famille est là, tout dimoun la. Donc, nou rezwenn nou enn ti pe, enn ti moman. Bon, il se trouve ki mwa, mo nepli ena internet. An fet, kot mwa, mo krwar nepli ena internet ditou. Ça fait, je crois, 2 semaines. 2 semaines, mo pe roule san internet. Donc, mo bizin zwe avek mes connexions de portable, donc téléphone portable. Mais bon, ben, c'est pas grave, hein. Donc, on va faire avec, on va faire avec, on va essayer de trouver ça, tipa tipa. Donc, c'est pour ça que tipa tipa, mo vini. Donc, voilà, en fait, ben, mo swet zot tou un grand bonsoir. Donc, je vais faire un petit tour de table. Amari Técher, bonsoir. Léonore, bonsoir. Aïla, Mia Nana, Désiré, donc Angel, bonsoir. Maryse Potin, bonsoir. Marie Técher. Et donc, j'essaie de regarder Chantal Kelly, Linda Verapin, donc Maury Rennes, bonsoir, Thérèse Carver, bonsoir, bonsoir. Donc, nou rezwenn nou, comme d'habitude, le jeudi pour faire un petit affaire sur nou kreolite, nou kiltir. Donc, nou kreolite, nou kiltir. Émission ki tret de la lang kreol, me ki tret osi de la kiltir. E donk, nou esey al dan le de sans, nou esey get sa, nou esey parl de kreolite, parl de kiltir, parl de tou seki konsern zot, tou seki pe arive, e enn ti pe daktialite de tanzantan. Donk, mo kone aktialite, zot swiv, zot swiv ki pe pase Moris, zot swiv ki pe pase enpe partou. Donk, zot trouve ki pe arive. Donk, mo pa al rant ladan a sak fwa. Mwa, mo esey amenn enn ti tous, enn ti tous enn ti pe an paralel, nouvo, pa nouvo, wi, an paralel. Donk, vwala enn ti pe lide de sa emision la. E azordi, mo ti met enn ti kestion, anfet, la, de nou size de, parski sak fwa, sak swar, nou esey met enn size, a sak zedi. Donk, azordi, mo ti pe anvi met enn size par rapor a kiksoz ki mo'nn trouve sur enn post. Mo'nn trouv li tre, tre interesan. Marie-Rosine, bonswar. Ok. E donk, sa size la, sete tou sinpleman, be, kifer nou kit nou pei pou nou vinn an Erop, pou nou, donk nou diaspora, puisque on est la diaspora. Donk, kifer nou kit nou pei, anfet. Donk, pou ki rezon? Parski sa pou amenn mwa pou poz zot de trwa kestion, kifer nou kit nou pei? Anfet, kifer nou kit nou pei? E sak dimoun ena enn repons diferan la, hein, parski mo ti'nn poz sa kestion la, mo trouv li tre interesan pou nou analiz sa. Nou pa pe get obligasion ou pa la, nou pe get zis larezon. E donk, Audrey, bonswar. Donk, salut, salut Men, salut à Bernard Berti Lapierre. E donk, eski zot kapav dir mwa kifer zot kit zot pei? Apre, mo kapav rakont zot kifer. Me, alor, ena, mo pou met enn de trwa eleman. Ena, mo ti'nn mete ki enn, ena dimoun kit zot pei pou bann rezon regroupman familial, parski zot revinn zwenn zot, regroupman familial. Donk sa se, donk par exanp, papa, mama inn ale, e donk apre, zanfan rezwenn papa, mama. E donk nou get bann regroupman familial. Eski ena ki kite pou rezwenn zot fami? Donk, anfet, alor sa pe et mari, fam, fam, mari, fam pe rezwenn mari, mari pe rezwenn fam. E donk, nou apel sa, ben, enn regroupman familial kelkepar, hein, ou zanfan pe rezwenn mari, e mari e fam, et cetera. E donk, à votre avis, zot kifer zot kite, zot ena dan isi? Donk, sakenn ena so, moi, c'est regroupement à l'âge de 14 ans, me dit Bertie Lapierre. Ah, bah, tu vois, regroupement à l'âge de 14 ans, ok? Donc, regroupement à l'âge de 14 ans, effectivement. Donc, voilà, vous trouvez ki ena pa mal dimoun ki vini parski papa, mama inn deside pou al gagn enn lot lavi, tras enn lot lavi, al sey kelke soz ayer. Mo dan se ka la, mwa, hein, donk mwa osi, parey, papa, mama, se granmer ki vini, apre papa, mama, papa inn kite, mama inn vini, et cetera. Donk, ok. Donk, voilà, e mo get zot enn tipe sak personn, hein. Bonsoir à Ali Feni, bonsoir, donc Marilyn, Belinda, Chantal Kelly, Coralie Lemaire, bonsoir. Chantal Kelly ki dir nou li. Donk, li dir nou, mwa, plizier fwa mo'nn kit pei, apre mo'nn retourn mo pei, mo pa'nn adapte apar dan mo Moris, ok? Donk, apre, inn retourn Moris. Ok, donk, efektivman, sa se enn soz. Nou ena deziem nivo. Be, mwa, mo kit pei par la suite des études, parski Moris, bann plas ti limite. Apre, de fil en aiguille, mo'nn res La Réunion, mo'nn marye laba, apre, mo'nn terminn Lafrans. Donk, ah, Enn deziem, nou ti dir enn regroupman familial, mo al lor de, tankou la, pou ledikasion, pou bann zetid. Nou met sa, etid, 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 nou met li an pou lezetid. Pou linstan, nou bizin met li an franse enn ti bout, me zot kone ki isi pou lezetid, ok? For the studies. Donk, efektivman, donk, nou gagn sa pou lezetid. Nou gagn osi bann dimoun ki pe dir zot vinn fer letid. Coralie Lemaire pe dir nou, li isi, li vinn fer letid isi. De pou lezetid, donk vwala. Jean-Pierre Antoinette pe dir, plis pou sov lamizer e dot rezon, se osi posib pou de rezon politik telman de... Jean-Pierre Antoinette pe al direk lor bann size ki nou pe anvi koze taler, me pou ena tousala, nou pou koze, bien evidaman, hein. Defwa, nou santi nou derasine. Mwa osi, mo ena enn ti bout ladan, enn zour mo ava rakont zot. Marie-Jocelyne Kotasek, ah, tiens, tiens, un gros bisou, un gros bonsoir. Donk, to trouv sa, eh, se extra sa. La, mo fier de twa, parski to kone ki tematik nou pe fer zordi. Mo vinn kit Moris parski pa ti ena lavenir dan Moris pou ti kreol. Ah, get sa. La, li met sa, li met lipie dan pla, li. Sa madam la kontan met lipie dan pla. Sa mo kontan osi, parski zisteman, nou la pou sa, hein, nou la pou koz kri, koz seki ena. E wi, bien wi. Donk, ena dimoun zot inn kite parski, be, lavenir pa parey dan Moris, lavenir ti inpe pli sonb pou bann dimoun e sirtou bann sertenn kominote defwa. Donk, li pa evidan, li pa ti evidan ditou, ditou, ditou. Donk, vwala. Donk, ena, mo trouve ki la, boukou ena etid, rezwenn fami. Pou linstan, se etid, rezwenn fami. Se seki mo trouve le plis. Audrey, mwa osi etid, apre mo zwenn mo lamwatie. Ah, sannla interesan, parski, donk, etid, apre mo zwenn mo lamwatie. Savedir, li fer letid, li fer litil e lagreab, apre lerla vinn zwenn lamwatie la isi. Lamwatie la ki eropeen ou lamwatie ki Moris sa? Enn lamwatie ki, donk, sa se interesan, hein. Donk, sa se bann soz, ok. Marilyn Belinda, li enn trwaziem nivo. Isi, mwa, mo vinn travay. Apre, mo repran mo letid, mo fer mo diplom, mo gagn mo diplom, mo fer mo zanfan, vini zot inn marye, e enn fini gagn zanfan tou. Mama, ou gagn ti zanfan. Donk, nou ariv de, enn pou regroupman familial, de pou lezetid, trwa, mo pou mete pou travay, efektivman, pou le travay. Donk, pou trouv enn travay, e donk, efektivman, donk, ena enn pake inn fer sa osi. Nou ariv trwa. Trwaziem nivo pou fer enn letid pou mwatie morisien, mwatie angle. Dakor, top sa, ok. It is husband good. Ok, so your husband happy alor. Ok, mo swiv tou letan, me ena size mo pa tro interese. Oh la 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 la. Sa touzour parey, sa mo ti kotasek pikan ar mwa la. Ok, get mo ti kotasek. Ok, donk, be vwala, be, dir nou, explik nou, pou le travay la. Eski nou pe get, be, ena bann dimoun vini pou le travay. Donk, zot vinn an Frans, anfin, an Frans, mo pe dir an Frans, me kan mo pe dir an Frans, mo pe dir an Erop, dan lemond, hein. Laplipar se an Erop ki zot vini, dakor, kouma mo pe dir. Donk, se Frans, Angleter. Sa de gran pei la. Apre, to ena Lostrali, Kanada, et cetera. Zot kone tousala. Me laplipar se, zot pe vinn an Erop. Donk, nou koz sa. Dakor? Pou vinn pou travay. Nou res lor travay la enn ti kout, hein. Nou res lor travay la enn ti kout. Vinn pou travay. Kouma vinn pou travay? Coralie Lemaire, li dir kontra de travay. Ha, ha. Mo krwar inn met sa, mo seye pin sa enn kou la. Ale, mo pin twa, Coralie. Donk, vwala, kontra de travay. Donk, avek enn kontra de travay, setadir to gagn enn kontra de travay, donk, to vinn an Frans, parski to gagn enn kontra de travay, enn promes ou enn kontra, to pe vinn lor kontra la. Donk, sa, li enn gros diferans. Donk, anfet, savedir ki ena dimoun Moris, lontan, zot pe vini, alor ki deza ena enn travay pe atann zot an Frans. Donk, sa, sete, alor, bonswar, dan lezane 70, 80, la sitiasion ekonomik Moris ti kritik, difisil, ti ena travay, mo ariv an Frans pou enn meyer avenir e kan on est jeune, on a envie de découvrir d'autres horizons. C'est mon cas. Ah, j'aime bien ça. Ok, donc voilà. Dans les années 70-80, exactement. Sitiasion ekonomik Moris ti difisil, ti tre difisil. E ti kritik, difisil, ti ena travay, wi, efektivman. E li ti enn, alor, zisteman, sa bann dimoun ki fer sa swa la, ki vini, li vinn dan Lafrans, par exanp, mo pe koz an Frans, piski nou an Frans, dan sa bann zane 70, 60, 70, 80, debi 80. 60, 70, debi 80. Pans plito fin 60, ok? Donk, debi 70, nou met debi 70, mo pe koz sa, e ziska debi 80, ane 80, ok? 80, 80, 81, 82, 83, par la, ok? Si zot pans sa, donk, tou sa deseni de 70 a debi dez ane 80 la, li ti deza, wi, bien sir, ke se 81, sete Mitterrand ki'nn eli. Mo koz sa parski li enn zafer interesan sa, ok? Donk, kifer Mitterrand pou amenn kelke soz d'interesan ladan? Kifer ke, pe inport, mo pa forseman, parski li ti zisteman liberaliz lefet ki bann dimoun ti kapav rant an Frans, li ti pou, inn dir koumsa, li pou regilariz bann seki san papie deza an Frans, letan li vinn an, li pran laprezidans. Lerla li, se, efektivman, li fer li. Li fer li, be, enn paket dimoun lerla ti gagn enn ama de personn ti pe vini, ti rant an Frans. Letan zot rant an Frans, be, zot rant an Frans parski kifer? Parski zot gagn sa lasans rantre la, ou parski, be, Mitterrand dir, be vwala, ou pe ouver levann, eski zot kapav vini, zot kapav vini, seki ti la, antouka, ti gagn regilarizasion de papie. Seki pa ti la, ti resi rantre. Mwa, mo ena enn paket kamarad ki zisteman, zot, alor, kouma pou dir sa? Zot rantre dan se zane la. Dakor? Letan zot rantre dan sa bann zane la, ki ti arive? Rakont mwa enn tigit. Eski zot kone? Eski zot kone? Ok? Giscard d'Estaing e Mitterrand. Mitterrand. Tayi, get kan mem ekspres sa. Giscard d'Estaing e Mitterrand. Le Mitterrand. Parski souvan nou dir sa, le Mitterrand. Ok, anfin bon, enn ti joke, ok. Le destin epi le mit, ki est le Mitterrand. De tout fason, mem ziska zordi, nou kone enn paket Mitterrand ladan. Je remets ça, mo met sa parski li, mo bien kontan sa, ok? E donk, mo revinn lor la, zot inn rantre gras a sa sistem sosialis, la premie fwa sosialis pe, anfin, apre sipa konbien lane, sosialis vini, be lerla, zot rant an Frans, parski zisteman, ena enn posibilite pou rantre, e ki bann seki deza la kapav regilariz zot papie, bann seki deza la kapav fer vinn zot fami pou fer regroupman familial, tousala inn gagne, ok? Tousala inn resi tant trap sa ti bout la, rantre, et cetera. Me, ena enn, donk nou ariv enn lor bann dimoun regroupman familial. De, bann dimoun ki vini pou fer letid. Trwa, pou gagn travay. Se trwa la, nou fini get sa la. Me ena ankor bann lezot ka, hein. Ena ankor bann lezot ka, bann dimoun ki rantre. Ki sa bann lezot ka ki zot kone la? Donk, mo pa le, donk, pa koz regroupman familial, mo'nn dir zot, pa koz pou fer letid, pa koz pou seki rantre pou gagn travay. Eski ena lezot ka, anfet? Ok? Ki ena? Ok? Ena inn rantre dan dot sirkonstans. Pou maryaz. Vwala, ok. Donk, ena inn rantre pou maryaz. Donk, on arrive au numéro 4. Donk, mo met li maryaz, mwa, ok. Maryaz, pou inion, mo met sa koumsa, inion. Vwala, efektivman. Donk, rantre pou maryaz, pou inion, efektivman. Bonsoir à Joanne Isabelle Chauvin, notre cosméticienne à l'honneur. Donk, efektivman, pou maryaz. Dan mo ka, maryaz korespondans. Ah, sa, vwala seki mo ti pe anvi tande osi. Ok, maryaz korespondans. Donk, vini pou maryaz korespondans, me ke se swa maryaz korespondans ou pa, donk, maryaz, antouka, inion. Lerla, quel est l'avantage, en fait? Eski zot kone ki lavantaz maryaz korespondans? Parski, anfet, ena dimoun dir, be, ey, get sa. Pou to rant dan pei, to net trouv enn korespondan, to marye, to net vini, tou korek. To vini, to pou gagn papie, to pou gagn tou, et cetera. Ok? Eski, à votre avis, il y a une solution aussi simple que ça? Ok? Donk, mo poz sa kestion la parski mo konn boukou de ka, mo trouv boukou de soz dan gagn papie direk. Ok? Donk, vini, marye, anfin, korespondans, rant an Frans, ou marye, ou gagn papie. Aussi simple que ça. Ok? Donk, eski ou pa bizin fer bann lezot zafer, letan ou vini ou marye? Ok, donk ena bann sistem, parski mwa, mo konn dimoun, ale mo rakont zot, mwa, mo konn dimoun inn vini, inn marye, e bizin retourn Moris. Eski zot kone sa? Exactement. Donk, zot trouve, bonsoir, love, bizin pandan enn an pou vinn vi. Be wi, be se sa. Alor, atann, non, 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 David Rivière pe koz maryaz blan, apel sa, non? Me atann, atann, atann. Avan ki mo koz maryaz blan, ok? Se pa ki kouler. Non, mo pe koz enn zafer pli serye la. Anfin, pli serye. Mo pe koz enn zafer toutafe normal. Enn dimoun inn fer korespondans avek enn fam, zom, zom, fam, peu importe. Oh, sorry. La, mintnan, nou bizin dir fam, fam, zom, zom osi. Mo'nn bliye sa bout la. Ok? Me, antouka, fer korespondans. Aster la, dayer, mo poz mwa enn kestion, eski li, mo demann mwa si osi sinp pou tou so bann tip de maryaz, tou tip de maryaz an LGBT. Donk, sa, mo poz mwa lakestion. Mo pa kone, mo pa konn larepons, hein. Si li pli fasil pou ou pe gagn korespondan, entre guillemets, nou pou dir klasik, ok? Ou eski li mwin fasil? Ok? Donk, efektivman, Love, ki sa bann kestion la, sa? Esper mo fini marye, fini demarye tou. Ok? Donk, wi, mo revinn ser sa. Li inportan, hein, li inportan la, seki nou pe dir la. Donk, letan bizin frekante, zot trouv enn maryaz, bizin frekante, wi, kan ou'nn marye, ou'nn vinn an Frans, ou'nn marye avek sa dimoun la, Ki ou marye Moris ar sa dimoun la, ki ou marye isi avek sa dimoun la, biensir, dedan mo'nn mete, mo'nn sipoze ki sa dimoun ar ki ou'nn marye la, li dorizinn de sa nasionalite kot ou pe ale la, seki lozik, kwa. Donk, ou pe vinn an Frans, ou marye avek enn Franse. Letan ou marye avek enn Franse, mo'nn demann zot, eski ou gagn papie? Ena inn dir mwa, be, gagn papie direk. Ok? Li vre e li pa Daniel Doris. Doris ki, be, donk, se son ka, hein, donk, piske Doris, sete sa. E apre Bernard Berti, li dir, non, bizin enn an prouv an vi marital. Anfet, bizin enn prev. Anfet, bizin zis enn prev ki ou'nn konn ou pandan enn sertin tan. Me sa prev la, li pa forseman, kouma nou dir sa la? Se bann prev de bann let, wi, se bann prev de bann let ki ou'nn esanze, se bann prev de bann, vwala, bann foto, bann let, tou sa bann zafer koumsa la ki ant an ze. Donk, e avek sa, ki ou al prouve ki efektivman ou ena enn relasion depi enn sertin letan. Donk, mo pa kone si pa enn an, me si se enn an, se enn an, ok? Li enn an, li ase lozik, hein, dan kelke par. Lerla, ou kapav marye, e donk, seki vinn an Frans la, ou marye, ou vinn an Frans, e mwa, mo kone ki dimoun ki vinn an Frans la, donk li Morisien ou Morisienn, li vinn an Frans, defwa li bizin retourn Moris. Eski zot kone sa? Eskiz mwa, mo pe swaf, donk, si mo rant travay, mo swaf. Eski ou kone sa? Alor, ki bizin retourn Moris ankor. Ok, mo pou revinn dan enn lot la, hein. Mo pou vinn dan bann soz la. Par exanp, Marie Belinda ki dir nou, mwa, mo kit Moris pou travay, pou pey zetid Moris, apre de gran finn fini letid, mo'nn fer zot vinn isi, parski tro rasis, nou pena plas dan biro, lopital, lapolis, vi ki mo ser enn nasionalite italienn, mo'nn prefer vinn isi pou ed mo zanfan fer so devwar, et cetera, e demer. Biensir, biensir, donk, e pena okenn problem. Donk, nou konpran. Donk, vwala, sa se tre bien. Bonswar, Sharmila. Donk, Sharmila osi konn sa tematik la, mo krwar, si mo pa tronpe, Sharmila. Donk, lakestion, sete, kifer nou vinn an Frans, pou ki rezon, e mo pou vinn lor, anfet, nou pankor ariv le pourkwa de set topik la, mo pou dir zot apre kifer, ok? Marye mwa, mo kontan li. Sa enn zoli sega sa, se vre, hein, mo kontan sa sega la, tre bluesy, tre waw, ok? Efektivman. Mo kontan par let. Robert Lagazette. Wi, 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 wi. Alor, Jean-Pierre Antoinette pe dir nou ki zis, alor, ki ena enn gagn mari mem dan pous-pous, ena finn ale pou al eleve bann vas a lakanpagn. Tou sa, se veridik, sa, efektivman, hein. Tou sa inn existe. Zot kone, ena mem bann reportaz lor la. Se pou sov lamizer, pa get figir, be bizin boure. Anfin, bref, let la fini sa. Korespondans let santi bon fini sa, ok? Wi, inn fini sa. Efektivman, bon, be, la, nou pe koz tou bann maryaz. Mwa, mo'nn marye Moris avan li vinn plizier fwa Moris. Exakteman. Tiens, be vwala, Johan, Isabelle, nou fer par de sa, de seki linn fer li. Donk, linn marye Moris avan linn vinn plizier fwa Moris. Donk, vwala, mwa, mo konn enn dimoun osi ki'nn fer exakteman parey. Inn marye, dimoun la inn vinn Moris. Inn fer korespondans, anplis, answit dimoun la inn vinn Moris, answit zot inn marye Moris. Mo krwar zot inn marye, wi, sivil, Moris. Apre, zot inn fer leres an Frans, ou kelke soz koumsa. Donk vwala, vwala, met koulab dan let la. Pa dir bizin fer demars osi. Wi, efektivman, se sa mo pe dir. Kan ou marye, Li pa direk koumsa ki ou vinn, ou gagn ou papie deswit, deswit, hein. Ena bann demars, ena enn pake zafer bizin fer. Donk, epi, e donk, apre, be, vwala kouma sa se pas, kwa. Apre, be, dan letan zot pe koz dan sa bann maryaz la, zot dir mwa, maryaz an blan, ok? Ena ti koz maryaz an blan, ok? Eski an Swis, zot ti fer konparezon ant enn Morisienn e enn Swises? Ah bon? Tiens donc. Ah, pourquoi? C'est un peu ridicule, ça, c'est discriminatoire complètement. Oui, là, un peu, je trouve ça choquant. Ok, bonsoir Monique. Me aster pou fer zanfan, si la, ena bann teknolozi pe sorti la. Wi, be sa, love, mo va fer enn lot leson, enn lot zour, lor sa bann sistem pou fer zanfan san mari, san personn. Ok, pa de problem sa. Apre 2 mwa apepre, mo'nn gagn papie pou travay. Be, vwala, vwala, vwala. Donk, dabor ou gagn papie pou travay, e apre ou kapav marye, efektivman. Anfin, ou marye dabor, apre ou gagn ou papie pou travay. Me isi an Angleter, mwa, mo ti bizin prouve ki apre mo maryaz, nou abit, atann, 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 sa se inportan osi. Isi an Angleter, mo ti bizin prouve ki apre mo maryaz, nou abit ansam. Adres. Apre interview, nou separe, mo ti gagn indefinite leave. Ah, be dakor, ok. Li inportan. Lane 82, ouh, sa se long, hein. Lane 82, mo ex so mama ek, mo ex so mama, wi, dakor. Mo ex so mama ek so ser ti vinn an, ti an Frans. Mo ex kopin fer so demars an 86. To demars finn pas bien mintnan pou vinn an Frans. Li finn gagn boukou problem, li bizin pas par Lalmagn pou vinn an Frans. Ti ena mo ex avek sis fi, kouma zot ariv an Almagn, zot dir vacancy, se touzour desam. Apre, pou rant an Frans, ti ena taxi pe atann zot lafrontier Lalmagn, mo ex avek sis tifi bizin pran direksion bwa, marse tout lanwit dan bwa. Ah wi, wi, wi. Sa, mo pou revinn lor sa, mo pou revinn lor sa, ok, parski sa osi inn arive sa, hein. Ena sa, mo pa'nn tande. Wi, apre tit de sezour, mo krwar tou le 6 mwa, si pa dir betiz. Efektivman, donk, ok, donk, dabor, ou gagn kart de sezour provizwar, hein, oka, anfin, mwa lepok, anfin, dan lezane 80 la, apepre, ti gagn enn kart de sezour 3 mwa, ti renouvle apre. Ou enn kart de sezour, apel sa enn kart de rezidan, hein, donk, mo krwar zot kone, 6 mwa, apre renouvle. Apre, li vinn 1 an. Apre 1 an, li ti vinn 3 an, apre li vinn 5 an, apre li vinn 10 an. Donk, lakrwa labanier, comme on dit. Ok, donk, ti ena boukou, boukou, boukou sousi, hein. Donk, efektivman, la, li pa ti si sinp ke sa. Ok? Pa ti si sinp ke sa. Donk, mintnan, apre, zot pe koz maryaz gri, sa, mo pa kone sa, ok? Maryaz, enn maryaz gri, parski, alor, maryaz blan. Ah we, bon, nou revinn lor maryaz blan. Enn maryaz blan, donk, zot kone ki maryaz blan existe, finn existe, e mo krwar ankor existe. On est d'accord, ok? Donk, se kwa enn maryaz blan? Se enn maryaz, me an fin de kont, de dimoun la, se zis pou papie. Dakor? Zot marye zis pou gagn papie, donk, vwala kwa. Ok? E sa, li ti tre kouran lepok, bann 70, souvan 70, 80, apre 90 osi. Me bann la inn ranfors zot bann kriter, e zisteman pou anpes sa, ok? Donk, zot pa res ansam, me pa gratwi. Enn kart de sezour. Wi, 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 bien sir. Le 3 mwa la, se ou gagn enn resipise, an fet, pou mwa, se enn kart de sezour provizwar, mwa, mo ti apel li. Donk, me ou gagn enn resipise, apre, efektivman, li vini, apre letan pou 1 an ki la, ki ou gagn kart rezidan, hein. Donk, mwa, mo'nn gagn resipise, mem pou tan mo'nn vinn isi, par mo paran, letan mo'nn bizin al fer demann, mo'nn gagn enn resepise, apre, sa resepise la, li vinn enn kart de sezour provizwar, enn resepise, donk enn rezidans provizwar. Me apre enn an, lerla, ki zot donn mwa enn kart de, mo krwar se te enn an, apre lerla, li vinn 5 an. Apre, li vinn 10 an. Donk, li pa fasil, hein, donk, ena touzour sa. Enn kestion zisteman lerla, donk, enn an, enn an, donk, Dieu Bernard ki pe dir resepise la, ki ete sa, pena an Angleter? Sa resepise la, se zis enn, ben, se enn formiler, enn papie, tou sinpleman, olie ki zot donn twa enn kart, enn vre kart, to gagn enn formiler ki servi koumkwa pou ateste ki to ena drwa res an Frans. Ok? Donk, e avek sa resepise la, se enn fey A4, eben, to bizin pey so bann soz, ena tenb so tenb, biensir, hein, fiskal, tou sa, pou to gagn le drwa de reste, ba, reste, sirkile e mem travaye pandan se enn an la, hein, to gagn, se enn tanporer, hein, drwa de sezour tanporer. Me atansion, sa resepise la, li kapav pa renouvle. Sa osi, sa. Donk, li bien dir ki li tanporer. E se apre enn an, zot refer tou bann demann la, anfin, zot reetidie tou sa, lerla, zot donn enn kart de rezidan. Ok? Donk, wi, wi, li provizwar, hein, atansion, li provizwar. Me normalman, kan ou rant dan le sik de samem resepise provizwar, et cetera, li al ver, an prinsip, le 9 fwa sir 10, li al ver enn kart rezidan, rezidan enn an, apre li ale, li ale, li ale. Ok? Non, n'autorise pas. Wi, alor, sa, nou revinn la-desi, parski nou ariv nimero 4. Dakor? Nimero 4, efektivman, ou kapav vini antan ke etidian. Ou rantre direk antan ke etidian. Ena vini, vinn fer etidian. Alor, le pli koni alepok, mo pa kone, alepok, se te L'Alliance Française. Bann la, bann dimoun vini, zot rant L'Alliance Française, e letan rant L'Alliance Française, pou al fer letid de franse, bien, e zot pou gagn sa ti papie detidian la. Letan gagn sa papie etidian la, donk, kart detidian, zot gagn zot kart detidian, lerla zot kapav fer enn ti, par laswit, zot pe fer letid an Frans, zot kapav fer enn ti demars pou gagn zot soz. Me atansion, pou gagn enn, apre, lerla kapav gagn enn posibilite de travay. Me mem bann etidian pa ti gagn drwa travay, me zot ti gagn enn sertenn limit der, ok, bann ti travay detidian, ok. Alor, donk, tiens, nou gagn sa kestion ki, anfet, se te sa mo topik, anfet. Donk, mersi a Marie-Claire Lamy. Kouma fer, kouma sa se pas pou gagn papie? Wi, me samem sa gran kestion la. Samem mo ti pe anvi fer sa topik la, parski telman mo'nn trouv enn pake zafer pase, mo'nn trouv sa, terib seki mo'nn trouve dan se dernie tan la. Me nou pou koz sa enn tipe, ok? Donk, Marie-Rachel pe dir, be, Esther bizin atann 5 an, ok? Carrie Lemaire, mo etidian, zame mo ti ena drwa travay pandan 5 an. Me apre, non, li pa dir ou, to pa gagn drwa travay, me to resepise, to gagn drwa fer enn ti zafer ki to gagn drwa fer. Me bon, se bann ti job detidian, avek enn limit, se pa mo krwar 17 er par semenn maximum, se pa ki zafer, ok? Ena enn zafer koumsa ki zot inn fer, mo'nn trouve. E sa, se enn drwa ki ena sa. Ok? Se lontan, petet pa ti gagn drwa, me se tan-si, bien sir ki ena sa. Ok? Mintnan, kouma pou fer, kouma sa se pas pou gagn papie? Mo pou dir zot enn sel zafer, enn sel zafer, li tre inportan. Ok? Voilà, Audrey pe dir, regard, Audrey ki dir enn zafer inportan pou bann etidian, isi an Angleter, 20 er par semenn. Exactement, ok? Ok, donk, kontra detidian gagn drwa travay 30, konbien? 395 er par an. Ok. C'était 16 hours. Wi, wi, wi. Avan, pou mwa, sete 5, 16, 17, et cetera. Donk, nou revinn sur, mo revinn sa pou mo pa perdi le fil la, se inportan. Nou dir kouma sa se pas pou gagn papie, ou bizin deza, ou bizin dan lepei, donk ou bizin vinn dan lepei. Ena dimoun, alor, bon, nou kapav koz fran. Bann dimoun ki deside pou vini, ki zot pena enn kontra de travay, ok? Ki zot pa etidian. Parski si ou etidian, ou gagn ou bours a Moris, par exanp, ou pe vini, ou pe vinn fer ou letid, li lozik. Si ou ena enn kontra de travay, ou pe vini, lozikman, ou pe vinn, ba, ou ena enn kontra de travay signe, donk ou ena ou prev ki ou pe vinn travay. Sa, se ok. Si ou pe marye, ba, ou ki'nn marye Moris, ou pe rantre, tousala bann konsep lego la. Donk, ou pe vini dan enn manier ase legal, ok? Seki pe vini an vakans apre kasiet, apre travay. Donk, ou rant dan bann zafer inpe illegal, entre guillemets. On est d'accord? Donk, ou vinn an vakans, ou eberze kot bann fami, nanana, tantinn, tonton, kamarad. Apre, ou sey, kouma on di, prolonze travay, tras ou lavi deza. Ok? Apre ki, bon, ou viza inn expired, ou mem, ou kontigne. La ou vinn seki apel, ben, enn imigran klandestin. On est d'accord? Donk, tou dimoun inn, anfin, pa inn konn sa, me mo le dir, enn paket dimoun konn kamarad ki inn koumsa. Me atansion, dimoun la, li pe reste pou li resi tras so lavi, gagn so travay, gagn tou, hein, on est d'accord. Eski, premie kestion mo poz zot, e la on rant dan se ka la. Mo pe parl d'enn, ena boukou sa, hein, imigran san papie. Donk, on est des sans-papiers la. Imigran san papie. Donk, la kestion li sinp. Eski enn imigran san papie gagn drwa travay an Frans? Ah, eski li gagn drwa travay an Frans? Donk, le but, se, nou pe esey al trouve kouma pou kapav gagn papie an Frans. Kouma pou kapav gagn papie an Frans? Donk, ou an Frans, ou'nn depas ou trik, ou sa. Au black, wi, no problem. Donk sa, ou kapav travay au black. Tou dimoun kapav, anfin, tou dimoun kapav travay. An teori, ou pa gagn drwa, an teori, hein, nou dir pa gagn drwa travay si ou pena papie. Sa, se an teori, sa, ok? E li ase bizar kom lwa. Mo'nn al rode, hein, mo dir zot, hein, mem mo ti poz sa kestion la, ena bann dimoun pa pe kapav reponn mwa. Mo'nn al rode, e seki bizar ladan, se ke zot ena enn lalwa ki dir, an term de, o nivo de la Konvansion eropeenn, ki kan ou an Frans, kan ou dan enn pei, la nou koz Lafrans, ebe, ou gagn drwa amenn enn, seki apel enn vi de fami normal, setadir marye, gagn zanfan, gagn, tras ou lavi, entre guillemets, ou gagn drwa gagn sa lavi familial la, selon la Convention européenne depi 2008, des droits de l'homme, inn dir, inn desid sa, ki ou gagn drwa res dan lepei e gagn enn vi familial normal. Setadir ou gagn drwa marye, gagn zanfan, et cetera, et cetera, ki zot skolarize ou pa. Sa, mo trouv sa inportan. Ok? E inportan kom lwa, parski sa lwa la, li al a lankont de lalwa ki dir, ebe, si ou pena papie, ou pa gagn drwa travay an Frans. Ok? Donk, si ou pena papie, ou pa gagn drwa travay an Frans. E donk, se, get sa, kouma zot zwe sa de zafer la, zot zwe, se ase inkrwayab sa. Donk, bizin fer tre, tre atansion a sa. Dakor? Answit, non, mo revinn, zot pe met boukou, boukou de soz, mo kone ena dimoun ki ankouraz Morisien vinn an Frans. Ah, donk nou repran bann zafer, Marie-Roseline, mo kone ena dimoun ki ankouraz Morisien vinn an Frans pou trase. Wi, mo konn enn pake dimoun ki dir, anfin, enn pake. Mo konn dimoun, malerezman, ki dir, be, ale, vini, vini, vinn an Frans, ou pou kapav trase. Marie-Jocelyne, li pe dir, wi, gagn drwa ou non ena travay. Alor, si wi, si li deklar so inpo, deklar sekirite sosial. Alor, lakestion gagn drwa, alor, gagn drwa ou pa, sa depan. Setadir, ou kapav vini ou travay. Atansion, mo pe dir ou travay ki ou deklare sekirite sosial. Le pli inportan, tiens, sorry. Eskiz mwa, mo revinn dan le striktir, hein, mo pe get mo fey par rapor a sa. Le pli inportan, ou bizin gagn enn zafer ki ou bizin ena an Frans. Sa, se la première des choses ki ou bizin ena. Ok? Ou bizin ena enn nimero. Ki sa nimero la, silvouple? Mo gete si zot kone. Tou dimoun bizin konn sa. Tou dimoun ki an Frans, zot bizin kone. Ena enn nimero ki zot bizin ena. Se kwa sa nimero la? Mo gete kisannla pou met sa premie la. Mo gete kisannla pe swiv enn tipe la. Ena enn nimero, enn nimero ki ou bizin ena, sekirite sosial, bingo. Donk, ok, se, ah, pardon, c'était le premier, c'est Monique, dakor? Mo pa resi met la, mo met la première, hein. Donc voilà, bien sûr, c'est le numéro de sécurité sociale. Question? Mo'nn vinn an Frans, mo san papie, mo'nn fini mo vakans, mo anvi reste, me kouma mo gagn nimero sekirite sosial? Aha, explik mwa. Fame 99 la, kouma mo gagn sa, mwa? Ok? Alor, kouma mo gagn enn nimero de sekirite sosial? Parski, ena pou konpran ki li ena enn zafer inportan la. Ou an Frans. Ou an Frans, si, ena de ka. Enn ka ou an Frans, ou ena zanfan. Ok? Donk, zot oblize ki ena enn nimero, zot oblize ki ena enn nimero. Ok? Be, ou al ou exakteman, ou al ou sant de sekirite sosial, lerla, bann la pou demann ou bann zistifikatif, ou bizin enn zistifikatif, sipa kot ou pe reste, et cetera, pou ou bann swin mediko, tou sa, parski tou sa, sa fe parti de lalwa, sa, ou bizin gagn, ou gagn drwa gagn sa. Donk, ena sa bann zafer la ki ou kapav al met an plas. Si ou ena zanfan, dakor? Si ou pena zanfan, be la, ou bizin trouv enn ti mwayin pou ou al gagn sa nimero de sekirite sosial la, ok? Be, inn pran so mama lor pou li e zot inn donn li so kart, bien sir, bien sir, il y a san problem, san problem, sa se di moman ki ou ena, ou kapav met enn fami lor la. Donk sa enn lot mwayin osi. Setadir, si ou ena fami kot ou pe reste, ena enn lien de parante, li kapav fer pou gagn sa. Ok? Ou kapav gagn seki apel enn kart AME. E wi, kouma, kapav gagn enn kart AME. Ok? Bann, enn kart AME, donk pou bann dimoun ki dan, mo krwar ou bizin o RMI, et cetera. Donk, ou bizin enn reveni minimum d'insertion. Sa, se bann dimoun ki travay apre sa, donk, ki zot gagn sa. Me kart AME, bien sir, ou gagn drwa, parski se enn drwa, an fet, hein, se par rapor a la maladi, la. Se pa par rapor pou pey ou bann zafer, ou bann medikaman. Donk, e par rapor o fet ki ou kapav fer sa demann la, sa fer ou gagn enn nimero de sekirite sosial, sirtou la CMU, par exanp, exakteman, tou sa, se, e ben, vwala, se tou. Ou bizin prouve ki ou'nn rezid lor teritwar, avan sete 6 mwa, ti ena 1 an, 1 an plis. An Angleter, mo kone li plis ki sa, e li boukou pli difisil ki sa. Sharmila pe dir nou 3 mwa lor teritwar franse. Ok, donk, dakor. Ok, li bizin prouve ki ou'nn rezide. Ok. San papie gagn drwa, donk san papie gagn drwa ou non gagn nimero sekirite sosial, larepons e wi. Ok. Wi, si. Donk, ou bizin al fer okip sa par sant dasirans maladi, la CAM, la sant, donk, ki zer tou sa. E ou bizin al rode e al fer ou bann ti demars. Mo pou met bann ti lien apre lor mo paz, ok? Mo ena bann ti lien ki mo gagne, ki mo al rode, se pou sa mo fer sa ti soz la, ok? E pa enn asistans sosial. Ena osi bann asosiasion, eskiz mwa, sa se inportan, mo dir li, parski mo pe get lor papie la, atansion mo bliye. Ena osi bann asosiasion ki ed zisteman le san papie, le travayer san papie, inn ekrir a de san papie, zot gagn bann asosiasion, ok? Donk, mo pou met sa bann ti lien la pou zot. Donk, e zot pou diriz zot ver, pou gagn sa nimero la. Efektivman, gagn drwa. Ena plis de, alor, mo pou dir sa, parski mo al gete osi, ena plis de sans ki ou gagn enn kart sekirite, enn nimero de sekirite sosial an Frans ki an Angleter mintnan. Mo pa kone si zot kone, ena dimoun, tou dimoun krwar enn, kouma nou apel sa la? Enn wrong belief, zot krwar ki mari, mari fasil an Angleter, kouma ou ale, ou gagn tou, travay, gagn tou. Zot lalwa inn sanze, atansion, zot lalwa inn sanze, e depi zanvie ankor, inn resanze, mo konn sa bien osi. Donk, atansion, hein. Donk, li pa fasil, li pa fasil. Donk, dernierman, ena, so inn rekoz sa ankor la. Zafer la, blon la, le blondine la. Hein, bonzour. Donk, atansion, hein. Donk, se pou sa, il faut, zot bizin fer atansion. Avan, ti ena enn, zot kone ki Langleter, se enn Eldorado, hein. Setadir, nou al, nou pas Calais, e boum, direk Langleter. Dir, kifer mo al Langleter, pa Langleter, kouma rantre, gagn papie. Efektivman, enn lepok, kouma rant Langleter, ou pa papie, ou gagn enn, mem ou gagn enn som. Si ou pe res kot enn kamarad, ou fami, ou tonton, ou tantinn mo belser, sepa ki, ebe, ou gagn enn ti som o Job Centre, ke ou al trik, Pôle emploi la, li donn ou enn ti som par semenn, mo panse sete 30 liv, enn zafer koumsa, wi. Donk, ti ena tousala. Donk, me mintnan, se boukou, boukou, boukou pli difisil, antouka. Ok? Donk, eski kapav gagn enn nimero sekirite sosial? Wi. Alor, deziem soz, zot ti pe dir la, mwa, mo trouv sa siper interesan, zot koze, eski an Frans ena sa? Ena kwa? Par contre, là, j'ai raté un truc, là, je suis désolé. J'ai un ami sans papier en France depuis 6 ans, comment faire? Alor, mo pou dir enn zafer, e mo pou dir zis enn zafer, se ki mo'nn fer sa, se san okenn pretansion, hein. Pa pe dir ki mwa mo kone ki masin ki pou ale, et cetera. Mo fer sa parski mo'nn tann enn pake zafer, Mwa, mo pe donn zis mo lexperyans avek bann zafer ki mo papa, par exanp, inn veki, inn vinn isi, e li ti ena deza, li resi gagn travay, ti pe travay, me li pa ti ena papie. Ok? E donk, ba, a enn moman done, bann la inn rod deport li, lerla inn resi fer demars, inn resi gagn papie. Me li, inn al, donk, inn sa. Me letan li ti vini osi, li ti bizin vinn par enn vwa inpe paralel, hein, li pa vinn, li vinn kom touris, apre li reste, soz, kwa, san viza. Donk, ilegal, hein, donk li konn sa, mo kone, li rakont mwa, donk, ok. Alor, eski, donk, se pou sa mo bizin, mo presiz sa, atansion, ena dimoun krwar. Une question, j'ai un ami sans papier depuis 6 ans en France, comment faire ? Alor, nou pou donn bann pis. Sa ami la, san papie, li an Frans depi 6 an. Enn, mo esper ki depi 6 an, li'nn tras so lavi, li'nn resi travay. Ok? Donk, si li'nn travay, si li'nn gagn, parski ou kapav travay. Sa mo pe dir ou, mwa, mo trouve ki la première des choses, debrouy ou lavi pou gagn sa nimero sekirite sosial la. Kom avek sa nimero sekirite sosial la, ou pey ou bann tax, ou bann linpo, ou pou gagn enn, ou resi gagn enn travay, bann fiche de paie. Alor, mo'nn fini dir, ok, zot bizin resi gagn bann fiche de paie, e ena anplwayer ki pran ou, mem si li kone ou pena papie, me li pran ou, pa boukou, me li pran ou dan le but d'enn promesse d'embauche. E sa lide de promesse d'embauche la ki mari inportan. Ok? Donk, sa lide de promesse d'embauche la, li pena sécu. Me se la ki li bizin fer sa demars taler la ki mo ti pe dir pou gagn sa nimero de sekirite sosial la. Ok? E parski letan li pou al sign kontra travay, mem si li pena papie, li kapav sign kontra, me avek so nimero de sekirite sosial, ki, sa pou deklans tou. Pou mwa, mo pa kone si zot dakor avek mwa, pou mwa, la première des choses, se nimero sekirite sosial. Aster, ena, li bizin, donk, pou li kapav gagn sa bann posibilite de gagn sa nimero sekirite sosial la, li bizin al tourne ver bann asosiasion. Si posib avek enn bon avoka. Mwa, mo dir, li bizin tourne ver bann asosiasion. Asosiasion pou fer li kone kouma li pou fer pou li al gagn sa nimero sekirite sosial la. Sekirite sosial fer li gagn enn ti anbos avek, biensir, ki patron la pou fer li enn ti fiche de paie. E apre, letan kan li fini koumans deklare e tou, ba, apre, petit à petit, sa va s'enchaîner. E si li gagn rezidans lor teritwar e ki li travay pandan, sete 5 an, kamarad ki fer sa la, ok? Li gagn so bann fiche de paie pandan 5 an, li resi, mo kone li long, hein, mo kone, li resi fer enn demann. Letan li fer enn demann, bann la trouve prev ke, et cetera, et cetera, dimoun la, li gagn so papie. Ok? E ankor, li gagn so papie 1 an. Apre 1 an la, li renouvle, et cetera, et cetera, et cetera. Atann, si to renouvle to kart sak fwa. Ok? Non. Donk la, li bizin, an tou ka, si tou bann zafer li fer o nwar, be, premie soz, se, mo pa'nn gagn nimero seliler, mo pa'nn gagn nimero provizwar, me sa existe. Atann, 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 atann. E mo experyans personel, mo pa'nn gagn nimero sekirite sosial avan, ti pe gagn enn nimero provizwar, me sa n'existe plus maintenant. Par kont, si ou pena papie, kapav deklar ou lor AME, efektivman. Donk, vwala, ok, se le, ok, lor ou AME, efektivman, ou kapav deklar ou, ok, lerla ou deklar, ou gagn ou nimero. Le but, se ki ou resi trouv enn zafer pou gagn ou bann nimero ki permet ou, parski, alor, atansion, mo pe dir, se bien inportan ki zot bien konpran sa, mo al gete o nivo de konstitision e tou. Li dir, an teori, ki pena drwa travay si ou pena papie. An teori, ok? Me dan lot kote, ki, o nivo de la Konvansion Eropeenn, tou dimoun ki an Frans, li gagn drwa a enn asistans o nivo medikal, donk li gagn drwa ena so kart de sekirite sosial e ki li gagn drwa ena, ba, vwala, ki deklar tou, e li deklar tou so bann zafer korek e tou. Donk, se pou dir, hein, ok? Donk, vwala. Biensir, me sa, mo pe dir, bon, be, ok, eski ou kapav koz enn pe la nasionalite fransez? Eski ou kapav koz enn pe lor la nasionalite fransez? Wi, mo kapav koz enn pe lor la, san problem osi. Sa osi, mo fer enn ti resers, me pa ke mo fer enn resers, me osi mo ena bann dimoun ki'nn gid mwa, ki'nn ed mwa, e mo'nn ed zot osi enn tigit lor bann redaksion, lor bann papie, tousa. Alor, pou la nasionalite fransez, deza, ou bizin, pou gagn nasionalite fransez, ou bizin deza ena ou kart rezidan. On est d'accord? Ou bizin ena ou kart rezidan de 1 an, apre li pas 5 an. Me se pa, Aldo, bon, mo pe dir li, pa dir li domaz, se vre ki si li pena okenn tras, mo konpran, difisil, me pa abandone, parski ena, al ver sa bann asosiasion la, e sa pou ed li retrouv sa, hein. Donk, par exanp, avek sa kart AME ki gagn drwa travay, et cetera, et cetera. Li bizin trouv sa vwa la. Trouv sa vwa pou al regagn so kart de, so nimero de sécu. E si li ena enn fami ki kapav met li lor so nom, be alor la, top osi, ok? Alor, wi, atann, atann, atann. Donk, eski pou nasionalite fransez, kart 1 an, apre ou fer ou demann, ou fer enn demann pou gagn enn kart de 5 an, dakor? Ou bizin prouve parey, hein, ou bizin fini travay pandan 5 an, e ki 5 an de rezidans an Frans, ou gagn ou kart, li pa pou vinn direk 10 an, hein. Normalman, le pli lon, se 10 an, hein. Kart rezidan, mo pe koze la, hein. Lerla, o bout de 5 an, ou kapav fer ou demann pou, ou kapav fer ou demann pou nasionalite fransez. Alor, atansion, kan ou fer enn demann mintnan pou nasionalite fransez, il y a plusieurs étapes. Enn letap, ou bizin, biensir, prouve ki ou pe anvi integre, bizin fer enn pake sistem pou dir, be vwala, mo anvi rezwenn la nasionalite, ki fer ou rezwenn, e ou bizin al fer enn tes de, ce qu'on appelle de français. Ou bizin konn koz franse. Donk, ou bizin prouve ki ou konn koz, ki ou debrouye an franse. Ou bizin prouve ki ou ena nivo A2 minimum. Minimum. Sa, se pou, dayer, we, pou kart rezidan, ou bizin ena A2 minimum egal kart rezidan. Rezidan. Ok. E sa, se kart rezidan. E B1, mo pou explike apre, hein. E B1 egal kart de nasionalite fransez. De nasionalite fransez. Dakor? Alor, aster mo explik zot ki sete sa bann ti zafer la, tak, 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 ok? A2, be wi, kart pou 10 an, A2, efektivman. E vwala, tre bien, tre, tre bien. Lerla ou gagn ou kart 10 an. Atann enn kou, mo pa pe resi met li. Atann, mo'nn rat ou. Me Waruna, dakor? Wi, mwa, mo'nn test A2 pou kart 10 an. Exakteman. Donk, ok. Alor, mo explik zot enn tipe sa. Se an fet enn nivo de, enn gri sa, de nivo de lang, de nivo de franse. Kan ou debite, ou A1. E A1 egal apepre bann nivo kolez, ok, dan kolez, kouma nou pe dir, segonder, hein, donk nivo siziem, sinkiem, kwa, dakor? Ok, segonder. Donk, kan pe, we, lekol segonder, nou met li lekol segonder. Ok. Answit, ou gagn nivo A2. A2, zisteman, se ki ou'nn ariv enn nivo plito lise. Ok? A2. Ok? Donk, lise. Al de, an Frans, li al de trwaziem a terminal, la, hein, lise, A2. E apre, ou pas a B1. B1, li vinn, ben, nivo, anfin, dizon ke la osi, ena bann nians, li B1, B2, zot B2, zot dir ke B2, se nivo bak an franse. Me bon, nivo B1, B2, kwa. Ok, donk lise, bak. Lise, nou met li koumsa. Se zis pou donn zot enn ti soz. E, me B2, dan mo, zot kone mo ansegnan dan le nivo iniversiter, mo ena bann bak plis 2, kot pe demann zot nivo B2 alafin de bak plis 2. Dakor? E an angle, par exanp, demann zot atenn nivo B2 alafin de bak plis 2, setadir BTS, kwa. Ok? E C1, se lalisans, e C2, se le master, se sipoze et koumsa apepre. Ok? Donk, vwala apepre bann soz. Donk, pou kart 10 an, pe demann zot pas. Alor wi, ena enn organism ankor, sa apel, pa mo krwar, li apel l'OFII. Par kont, l'OFII, mo pa kone kouma ekrir, mo sipoze se koumsa. Donk, zot dir ou, ou bizin al fer sa training la, sa formasion la, al fer l'OFII, donk fer sa training la. E donk, letan fer sa training la, ba, ou pas sa zafer la, sa diplom la, lerla gete si ou ena A1, A2, B1, B2, machin soz, et cetera, kwa. Ok? Donk, be lerla, dir ou, we, ok, ou ena A2, donk, ou kapav gagn enn kart de rezidan 10 an. Ok? Sa enn kou la pou gagn nasionalite fransez, eski zot ena citizenship test pou demann nasionalite kan zot demann? Wi, bien sir, bien sir, se sa, se sa. Ah, tiens, tiens, je remets ça, dir Bernard, wi. Eski zot ena citizenship test pou demann nasionalite kan zot demann nasionalite fransez? Isi UK, ena enn test distwar, et cetera, avan demann. Exactement, exactement, ok? Ah, mo'nn tronpe, Aldo, se sa? Wi, l'OFII. An fet, wi, mwa, ti ena enn L apostrof, mo dir, ou bizin al l'OFII, mo'nn bliye so L apostrof, efektivman. Dakor. D'integration, sa, de, qu'est-ce que mo ti pe dir? Wi, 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 ena enn test pou demann lanasionalite fransez, ena enn test ki fer ou pase. Sa test la, alor, mo konn sa test la osi, hein, donk, dan mo al soz, trouve ki kalite test sa ete, li pa, fransman, oh, ninport ki dimoun pas sa test la, Morisien ki pas sa test la, li pa extraordiner, hein, donk se bann test vreman de gramer, de sertenn kestion apre, lor listwar, bien sir, lor listwar, hein, listwar de la Frans, ok, lor so bann prezidan, lor, wi, wi, efektivman. Donk, ena tou sa, tou sa ki demande avan fer ou, avan ki zot gagn sa. Efektivman. Donk, ena, alor, ena de faz, hein, ena enn tes ekri ki ou bizin pase, e apre, ena enn tes oral. Tes ekri la, dizon ki li ase fasil, ase fasil. Me tes oral la, li ase piez. Ok, mo pou dir zis sa mo la, piez. Kifer? Parski tes oral la, tou seki mo pe dir zot, se verifie, hein. Sa a ete verifie, mo'nn verifie, mo ena dimoun ki mo'nn ede e ki apre zot inn dir mwa, letan inn al pase, inn gagn dan tase, et cetera. Ena inn gagn problem lor tes oral. Poukwa? Parski tes oral, li, ben, li poz bann kestion, be kifer ou pe anvi vinn Franse, kifer ou pe anvi rant dan la nasionalite fransez, ki ou rezon, donk tou sa, ou bizin konn reponn, ena bann ti repons ki ou bizin arive prepare pou done. Ok? Donk, ena pa dimoun resi gagn, anfin, zot gagn problem a sa nivo la. Ok? E si to rat sa parti la, to kapav fail, to fail sirtou, kwa. Donk, to pas lekri, me pa loral. Donk, to pa, se negatif apre. Ok? Donk, se inportan ki fer sa pwin la. Me anfet, sa l'OFII la, zisteman, lorski zot ale, li antrenn zot. Li antrenn zot pou fer sa. Li antrenn zot pou gagn tou sa bann, pou gagn sa nivo la. E ena tou sa bann, ben, tou sa bann tes, hein, donk, vwala. Ok. E zot pe met bann zafer, se pa posib sa. Donk, alor, tiens, ou pe dir, kisannla pe dir mwa, mo'nn fer tou sa, ouf. Be laprev, donk se dir bann la ki mo pa pe rakont de blag la, mo pa pe rakont betiz, ki mo pe dir zot, mo kone ki mo pe dir, mwa, ok? Dir zot. Donk, me, eski se inportan sa nasionalite fransez la? La, se enn kestion personel. Donk, mo pou dir, mo atann, mo krwar, mo pa kone konbien bann ane, plis de 20 bann ane avan mo, se la, lorski mo gagn mo bann zanfan, e ki apre mo dir, de tout fason, mo pou res la, lerla mo demann nasionalite fransez. Ok? Alor ki mo ti kapav gagn li par tou le mwayin fasilman. Ok? Mo fer mo letid isi, tou sa. Mo pa'nn demande. E apre, kifer mo'nn demande, be, se par rapor a mo bann zanfan e ki mo'nn trouve ki mo pa pou, ki li pli fasil pou mwa, anfet, ki pou gagn, pou plin de soz, kwa. Pou tout sort de tranzaksion, li pli fasil. Se tou, se enn pwin de vi personel, par la swit. Setadir, mwa, mo trouve ke, me mwa, seki mo kontan osi, mo ena doub nasionalite, zot kone ki ena depi sa lalwa ki'nn pase, de doub nasionalite la, donk vwala, ok? Donk, erezman ki nou ena sa. Ben, pou kapav vote, wi, sa, alor, kapav vote, wi. Donk, kan ou al fer enn kredi, zot pran ou enn tipe plis an konsiderasion, ou gagn, sa se, sa, vwala. Kifer mo pran nasionalite? Wi, kan ou dan la, ou kapav travay dan le piblik, bien antandi, avek enn nasionalite. Ou kapav, ki sa permet ou, bon, vwala, ok. Il y a plus d'avantages avec la France que Maurice. Oui, tout à fait. Ok, oui, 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 tout à fait, tout à fait. Mais ce qui est bien, c'est d'avoir sa double nationalité. C'est-à-dire que, par exemple, mo ena touzour mo paspor morisien. Ok, donk sa ve dir ki, kouma al Moris, ebe, si mo pa anvi fer mwa, entre guillemets, arnake Moris, mo servi mo paspor morisien. Ok. Li depann. Ah, Julie Maria ki nou dir, mama zanfan, li inportan. Ok, voilà. Ok, let's go. Mo get sa enn kou. Li depann, mama zanfan, li inportan, sinon ou pey tenb a sak fwa si ou pa bliye renouvle so, ou papie, sa mo ka. Wi, bien sir. Gras a li ki mo reysi. Eh, pa dir bann zafer koumsa, vwayon. Ena dimoun dir ki gras a li ki Morisien ena doub nasionalite, li res lor Paris, konn li, Mister Clo. Wi, mo konn li. Alor, mo pa pou fer polemik, se pa ki zafer la. Ena enn zafer mo pou dir zot la, hein. Enn zafer mo pou dir zot, li mari inportan. Pou gagn papie an Frans, siouple, ekout mwa la, hein, sa se inportan. Pou gagn papie an Frans, konbien sa koute pou gagn papie? Eski zot pe konpran manier mo pe poz sa kestion la? Eski pou gagn papie an Frans, ou bizin peye? Eski ou bizin pey enn dimoun? Eski pou gagn papie an Frans, ou bizin, donk voilà, donk se sa lakestion. Se sa kestion la, mo anvi ki zot reponn mwa sa toutswit, silvouple. Eski pou gagn papie an Frans, ou kapav al get enn sertenn dimoun, ou kapav get dimoun, ou pey zot, ou gagn papie, dimoun. Eski dimoun kapav vinn dir ou, "We, mwa, mo fer twa gagn papie. To donn mwa enn biye 2000, mo fer twa gagn papie deswit." Ok? Donk, si se papie twalet, papie WC, si se papie mouslin, si se papie sopalin, si se papie sablet, si se papie, mo pa kone ki papie, ok, papie timous. Tou sa ou peye, ou pey bann ti zafer la. Pou papie, mo pe dir papie didantite, kart rezidan, atansion, on est d'accord, si pou gagn sa bann papie rezidan la, li pa kout enn fer fout, eskiz mwa mo vilger sa pou enn fwa, hein, li pa kout ou nanye ditou. E personn pa kapav dir ou, donn mwa 10, 3, 4, 10, 100, 1000, 2000, 3000, et cetera. Non, mo pa dakor. Sa se fo, se archi fo. Personn pa kapav dir ki sa kout tan. Ok? Seki sa koute, se so tenb fiskal. Ok? So tenb, atann, non, je le mets en français là, parce que tenb, so, ah bon, timbre fiscal plus dossier à la préfecture. On est d'accord? E pa pey, se pa ki moloyo, ki isi, ki laba, silvouple. Sa, ou al pey laprefektir. On est d'accord? Sa, li inportan ki zot fer pas sa a tou bann dimoun, silvouple. Pena sa. Pena mo al pey X ki fer mwa gagn papie. Zame inn existe sa. E sa kout, efektivman, Marie, mo ti krwar enn tipe plis ki sa, mo ti krwar enn tipe plis ki 50 euro. Mo ti krwar inn ariv dan les 80 euros par là, ok? 55 euros, anvlop ek tenb. Alor, donk nou mete, mo fer zot konfians la, hein? Pa fer mwa met betiz la. Atann, kot so euro sa zafer la? Ala bwat la, mwa, ah wi, par la. 55 euros max. Silvouple. Voilà ce que ça coûte. Pou mwa, mo ti krwar li plis ki sa, hein. Mo ti krwar li dan les 80 à peu près. Mais peu importe. Peu importe. Disons jusqu'à 100. Ok? Kan mo ti al fer paspor idantite nasional, paspor, mo ti pey boukou, dan les 80 euros. Me mem li 80, mem li 100, ok? Me mwa, mo tann, e la, mo vreman anmerde la, hein. Mwa, pou mwa, li apepre, eskiz mwa, mo dir zot, li apepre, mo bizin al get bien, hein, me mo pa pou dir betiz, se pou sa, me apepre, pou mwa, li ant 80, ale, nou met 100. Ok? Nou met 100, nou met 100, ok? Max, max. Ok? Me mo pa'nn tann ki enn papie de rezidan ou kart didantite, peu importe, kout 1000, 2000, 3000, et cetera, et cetera. Wi, pou paspor, mwa, mo'nn pey 80 e kelk ero. Mwa, mo kone. Ok? Marie-Rosine, aret dir betiz, silvouple. Deor la, sinon. Ok? 10 ero. Ninport kwa. Ok. Non. Li pa kout, me li pa kout 1000, li pa kout 2000, li pa kout 3000, li pa kout sipa ki kantite. Ok? Donk, sa, se de larnak. Se de larnak. Ken Léonor pe dir kart rezidan 225 ero. Ben wi. Bon, Marie-Rachel pe dir mo fek fer paspor, tinb 80 ero. Ok? Non, enn personn inn fer, inn al pey 50 ero pou enn tinb fiskal. Ok, sakenn pe met so moloyo la. Ena pe fer demars, pe gagn papie, ena finn get avoka, zot finn pey 1200 ero, zot finn gagn zot kart idantite. Wi, ben, ena al pey avoka. Ok? Inn fer fans Liverpool, gaz la, putain. Wi, bon, non, Dieu Bernard, nou pa pou koz sa la, parski deza, pa pou koz sa bann zistwar la, silvouple. Inn gaz lakrimozenn, me kantite inn vini avek fos biye. Sa osi, il faut voir, hein. Zot vinn fos biye, zot rant dan, hey, dan Stade de France, ena 80 000 dimoun rantre max, e ena ariv pa komie, pe rod rantre anplis. Ok? Donk, sa osi pa tro fair kanmem, ok? Tinb ki to peye, wi. Alor, plis les frais d'avocat. Non, me les frais d'avocat, me sa, se ot soz, hein. Me atansion, frais d'avocat, dakor, me mwa, mo pa pe koz frais d'avocat, mwa. Mo pe koz zis sa kart idantite la, sa kart rezidan, ok? Silvouple. Donk, fer atansion a sa e pa ekout arnaker. Rode about. Ok, sa, malerezman, ena partou. Me, e alor, seki fer mwa, seki rann mwa tris ankor la. Pourtan, nou, la, nou dir, mo pe dir, lor radio, nou pe dir, nou dir, tou dimoun kone, hein, mo kone zot tou siper intelizan isi, zot kone tousala. Zot pou krwar mwa ki, ankor, de nos jours, ale, ena mwin d'in mwa, ena dimoun inn al peye 1000, 2000, et cetera, pou gagn papie ar bann lezot dimoun. Zot pou krwar ou pa sa? Ok? Donk, eski zot pou krwar sa? E si ou ena travay ki deklare, ou pa bizin avoka. Exakteman. Efektivman, laport bann biro meri, prefektir pa peyan. Laport, amenn zot dokiman, repons la pli vit. Wi, be, al fer konprann sa, al fer konprann sa. Sa, se 10 an li ok, right. Donk, mo pe gete, gete. Normalman, li pe vini pou enn month, pa bizin viza pou 3 months, pa bizin. Ok. Ok, ok, ok. Nou gagn viza 90 zour pou tes, pou res tes lor teritwar. Donk, ok. Nou gagn viza 90 zour pou res lor teritwar. Mo panse se res lor teritwar. Ok. Non, me li inpe tris ki ou touzour bizin rapel sa zafer la. E mwa sa, anfin, anfin, li koumsa, hein. Li koumsa ki mo pou dir zot. Mo pou dir zot. Tre, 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 tre tris defwa, me bon. Powering on. Donk, mo fer enn zafer la, parski mwa, mo pena internet, internet inpe la, parski mwa, mo pena internet, internet inpe la, parski mwa, mo pena, Eskiz mwa la, hein. Donk, oh. Eskiz mwa la, hein. Donk, oh. Eskiz mwa la, hein. Donk, oh. Epi, sa kou la pe. Epi, sa kou la pe. Powering off. Bon, donk, li gagn sa koumsa, mwa. Donk, la. Non. Ok. Mo fer zot ekout enn ti zafer avan nou ale. Ok. Si mo resi sarz sa. Nou gete si nou resi. Ok. Donn mwa just one second. Eski mo pou resi fer sa? Apre 3 an 3 mwa, mo mari santi bien, li retourne. Tann sa? Apre 3 an 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Nou met sa pou, mo kone li ti par la, la. Li ti la. Ekout sa lavwa la. Enn gro bizou a Marie-Jo, Fancy. Pran mo mari angle, li Vietnam angle, fer sosison ar li. Mo gro lagel. Voilà, ma chérie est là. C'est pour toi, ça. Rakont. Pran mo mari angle, pran mo mari angle, li Vietnam angle, zot a fer sosison ar li. Pran mo mari angle, pou kapav tini. Voilà, sa mo ti pe anvi absoliman met sa, met notre Marie-Jo Clancy à l'honneur. Si mo kone ti la depi taler la, mo trouve. Donc, c'est pour ça, c'est pour ça, je suis en amour, mais toi aussi, ma belle. Donc, voilà, e mo mo esper enn zour, enn zour mo va invit li, si mo, enn zour ki nou gagn, so nou kapav fer li koze, li kapav rakont nou, li osi, li'nn pas enn gran moman an Frans. Donk, ben, se tre, tre interesan, so lavi, tre, tre interesan, epi se enn tre gran dam ki mo adore, donk mo ti pe anvi met li a loner. Donk, vwala. E alor, Marie-Josée, anfet, dan mo pe rode, mo ti pe rod enn sega de twa, me ti ena enn lot ankor, sete Rann mwa mo mari, mo krwar. Anfin, mo esper mo pa pe dir betiz la, hein. Se sa lot la mo ti pe rode, mwa. Se pa Repran mo mari, se Rann mwa mo mari, si mo pa, Rann mwa mo mari. Sa existe. Mo panse, se sa ki mo ti pe, Rann mwa mo mari. Si mo pa tronpe, elle a fait ça aussi, hein, me se sa osi mo ti pe rode. Anfet, mo ti pe anvi, wi, vwala. Se sa, mo krwar. Non? Mo krwar se Rann mwa mo mari, non? Di mwa enn kou, s'il te plaît, Marie-Jo, to kapav ed mwa, mo pe rod to, enn to sante, se Rann mwa mo mari. Sa ena, ena Repran mo mari angle, ena Rann mwa mo mari osi, si mo pa tronpe. Donk, mo pa anvi dir betiz, hein. Sa, sa. Vwala. Eh wi, la, me mwa la ankor la. Rod galan deor, kalite. Domaz li pa la avek mwa, sinon mo ti pou fini pran lagitar. Me pa kapav. Voilà seki nou ti anvi fer. Donc, je réussis. Ben voilà, donc c'était donc un gros bisou à Marie-Jo Clancy, ke enn zour, enn zour mo pou sey, se enn madam, hein, bien okipe, hein, donc, me enn madam avek enn ker big, big, big koumsa. Donc, nou rankont tou ase souvan, me voilà, donc, nou pa'nn rezwenn lor Radio 230, nou pankor zwenn. Donc, ben, enn zour, mo va invit li, mo va fer zot, zot kapav poz zot kestion, e nou va fer enn zoli ti emision avek Marie-Jo, avek gran plezir, si elle est libre. Donc, mo dir ali, ben, nou pran enn ti randevou. Mo pran enn ti randevou an direk la, mo profite la. Mo dir ali, ben voilà, kwa, mo ti pou ena enn gran, gran, gran plezir pou akeyir twa, epi nou kapav koz koze ansam, kwa. Dakor? Donc, kitfwa, mo pou seye, mo kone, petet si, mo gete si mo kapav fer li vinn lor live direk, ok? Swa sa zour la mo fer live kot li, swa li vinn kot mwa, mo gete, nou fer sa enn zour, ok? Nou fer li enn tipe pli to, ou, je sais pas, on va se débrouiller, on va faire ça. Et Marie-Jo, si t'es d'accord, dis-moi, dis-moi oui, dis-moi oui, dis-moi oui. Donc, nou kapav fer enn zoli, zoli ti emision lor li. Me bon, Marie-Jo, fer enn emision avek li, to bizin plizier emision, kwa. Donk, fode ena bann tematik, telman ena kiksoz ki li kapav rakonte, telman so lavi extraordiner, telman ena enn, vreman, vreman, enn gran dam. Pa enn gran santez osi, enn gran santez, pa selman enn gran santez, me enn gran dam, ok, avek enn veki. Donc voilà, ok. Donc ça, j'espère que ça va se faire un de ces jours. Donc, en fait, me pou mo terminn sa la, parski nou ariv la enpe, garson la enpe fin, kwa. Donk, mo terminn sa, kifer mo ti anvi koz sa, ki vedir, ki maryaz Marie-Jo pran kontak la? Kwa, se kwa ki manez Marie-Jo? Oh, moi, non, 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 Marie-Jo, on se contacte direct, nous, hein, on se parle, on s'appelle tout le temps, c'est direct. Moi, direct, Marie-Jo, c'est entre nous, nou apel nou, nou fer nou bann zafer, pa de problem, sa. Ok? Donc, pas de problème. Me non, nou fer li, nou fer enn zoli zafer, ok? Pena problem, sa. Me ki mo ti pe dir? Wi, kot Marie-Jo, kot li ete an Frans, be, elle est à Paris. Marie-Jo est à Paris. Oh, elle est dans la capitale. Pas que, hein, ena Marie-Jo, li voyaze osi, me Paris, dakor? Gadjak pou ena, wi, me Gadjak, mo met tou, kouma mo pou invit Marie-Jo, mo kone, mo fer tou la. Tay ou tay mo kont. Non, pena sa, kot sa, hein? Donc, alors, justement, non, me mo explik zot kifer mo met sa. Mo met sa parski ti ena enn ti koze taler la ki'nn sorti, nou pou fini par la, parski sinon nou pou kapav koz enn pake, pake, pake lor la. Ena bann dimoun, letan zot vini, zot vini, zot gagn papie, zot vini, zot vini an Frans, ou zot an Langleter. Apre lerla, letan zot al Moris, hey, ok, look at crave. Se pou sa mo trouv sa mari rigolo. Look at crave. Donk, samem, donk, ena zot perdi zot lorizinn, perdi zot valer, perdi zot kiltir, perdi zot lalang, tou. On est d'accord? Bonne nuit, Marie-Jo. Ok. Voilà, donk, mo ti anvi met sa an avan. Donk, efektivman, nou'nn tay tou sa bann zafer la, nou resi koz enn tipe lor bann dimoun ki vinn an Frans, ki vini, dan kel kondision zot vini, zot vini avek san papie, ena vini avek papie, ena vini avek kart travay, zot vini avek kontra travay, ena lezot vinn avek, vinn pou marye, ena vinn, ki zot vinn fer ankor, ena vinn antan ki etidian, e vwala, kwa. Donk, mwa, mo'nn vinn an, entre guillemets, regroupman fami, parski mo papa ti la an premie, apre mo mama inn vini, donk nou fer regroupman fami. Apre, bon, donk vwala enn tipe kouma nou resi rantre e mwa, mo'nn vini. Anfet, mo'nn vini, be, letan mo'nn tourn Lafrans, mwa, entre guillemets, mo pou dir zot, mo ti pe anvi res Moris, mwa. Mwa, mo ti pe anvi vini, mo ti kontan Moris. Be, letan mo'nn vini, apre mo'nn dir, be, mo paran ki dir mwa, me non, to pe vini pou fer to letid an Frans, pou to gagn lavenir an Frans. La, mo papa explik mwa ke Moris pa ti ena lavenir pou li, pou bann Moris, pena lavenir, pou bann, vwala, li pli difisil, donk si pa to anvi ale, to pou kapav al boukou pli lwin, bref, ok. Donk, Pierre Duclos pena sime li, si ouver diksioner Moris la, dir ou gagn doktora. Wi, wi, non, me bon, ena tousala. Donk, mwa, mo pran enn dezan Heathrow e mo met dan mo bagaz, pi Moris, mo rant dan duty free. Atann, atann. E, mo pou dir, atann zafer la, J. Bernard. Atann enn ti, to konpran la. Mwa, mo pran enn de dan Heathrow e mo met dan mo bagaz, pi a Moris, mo rant dan duty free, mo pran leres boutey. Dakor. Aster mo fer zot riye. Kan zot, e, mo pran anons zot enn nouvel la, ki zot pa kone la. Enn nouvel par rapor o bidze, parski ena enn bidze inn pase dan Moris. Bidze, bidze, atansion. Si, Jay, ekout mwa bien, si to pe al Moris, kan to pas duty free Moris, mon cher, cher ami, cher ami, atansion, atansion, dir ou, get sa enn kou. E, la, be la ou vinn ris, ou pas dan duty free Moris. Ok? Ou ti kone sa? Eski mo met ou la? Sa se gouvernman ki pe dir ou sa. Gouvernman ki donn ou sa. Get ki pou donn ou. Gete, gete. Ou gagn 200 roupi discount voucher dan duty free Moris. E, extraordiner sa. Extraordiner, non? 200, mo krwar se 250, non, 200, hein? 200, ok? 200 roupi. 200 roupi, konbien i fer? 4 ero, mo krwar, hein? 4 ero 50. Mwa, fransman, extra sa. 200 roupi, dir ou, pou tou touris ki vinn Moris. Atann, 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 atann. Ki pe pas par Air Mauritius. Ok? Fode ou vwayaz par Air Mauritius. Air Mauritius. Wi, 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 wi. Komanter, kot komanter inn ale? Si ou pe pas par Air Mauritius, si ou vwayaz par Air Mauritius, M A U R I T I U S. Donk, kan ou pas par Air Mauritius, ou kone ki ou bizin pas par ki, ki soz ou bizin pase? Ou bizin pas par, exkiz mwa, ou bizin pas par ki kat? Eski zot konpran ki mo pe dir, sa bann joke ki mo pe avoye la? Ki kat e, parski donn nou enn Kit Kat e mo'nn bliye enn lot zafer. Enn Kit Kat e enn zafer, dir mwa sa zot. E, zot pa ti trouve ki dimoun gagne dan, kom soz, enn dipin diber, dipin avek diber, enn minn Apollo, ti enn Kit Kat. Mo krwar se ti enn zafer koumsa. Ok? E, se extraordiner sa. E ala, wi, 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 ena enn Kit Kat ek Mina Polo. Mersi, mersi. Sa, mo ti bliye sa, kisa ki ti ena kom manze. Enn Mina Polo, enn Kit Kat. Ok? E tan desann Moris, lerla ou pas dan duty free, ou gagn 200 roupi voucher par le gouvernement de Maurice. E, mo pou dir Moris, mo pou dir gouvernman la, pran sa 200 roupi la, kont sak avion ki vini Air Mauritius ranpli, komie dimoun ena lor la, ena pa 300 dimoun lor la, miltipliye par 200 roupi, pran sa kas la, li fer ou 300 plis, li fer ou 60 000 roupi. 60 000 roupi, ou kapav donn 1000 roupi bann dimoun, 1000, 2000 roupi bann dimoun dan bezwin, dan Moris. Si ti fer sa sak fwa ki enn avion rantre, be, tou dimoun ti pou vwayaz par Air Mauritius, hein. On est d'accord, ok? E apre, mo ve dir, apre mo ena enn ti sagrin pou bann dimoun ki soz, ok? Sa kou la inn ariv 500 dimoun. E, ena dimoun Marseille isi, hein. Ok, ena ki dan enn, sa depan si ou vwayaz par A80 ou si ou vwayaz par soz, par, koman sa apel? 747. Ok. Donk, plito ti donn enn baget zanbon. Wi, e se pa tou. E mwa, mo sagrin pou bann pansioner Moris, pou bann pensioner, pou bann retrete. Parski, mo pou dir, pou bann retrete Moris, egal, lao 60, gagn 60 an, plis 1000 roupi. Ala, inn arive la, fek sorti la, apartir de zilye la, ok? Donk sa se bann lao 60 an. E bann lao 65 an, egal, zot kapav dir zot bann retrete Moris, ok? E lao 65 an, la inn ariv, e plis 2000. Dakor? Lao 65 an, plis 2000 roupi. Sa se an zilye, mo krwar, ki pou plis 2000 roupi pou lao 65 an e plis, plis 2000 roupi. Donk, bann lao 60 an pou gagn, bann 60 an pou gagn 10 000, bann 65 an pou gagn 12 000 roupi. On est d'accord? E biento, mo predir zot lavenir, parski mo ena enn ti boul kristal, mwa. Mo ena enn ti boul kristal, mwa. Mo predir zot lavenir. Biento, ebe, pou ena sertennman enn ti eleksion minisipal ki pou tonbe, pou dir lao 60, ou gagn tan, ebe, ou ariv lao 75, ou gagn plis 2000, donk sa fer, ok, donk li fer, vwala. Ah, lao 65, wi, wi, lao 65, li pou ariv plis 2000. Donk, si ou a 9000, ou pou ariv 11 000. E lao 60, pou ariv 10 000. Ok? Donk, e atansion. E atansion. Donk, biento, pou ena, sertennman, sa personn pa'nn dir sa, hein, mwa ki pe dir, hein, biento, sertennman, pou ena enn ti eleksion minisipal ki pou dir, be vwala, nou ogmant retret. Donk, vwala. Ok, me get bien tou seki inn ogmante deryer. Get bien tou seki inn ogmante deryer. Donk, ena tax ki inn ogmante, lesans ki inn ogmante, tou pe ogmante, tou, tou, tou. Donk, anfet, sa bann zafer ki inn ogmante la, sa tax ki inn ogmante la, petet sa inn servi pou pey sa bann, pa petet, sir, sa mem sa. Ok? Donk, vwala, fer atansion de, si bizin koze, ena enn paket zafer pou bizin koze ankor, hein. Donk, vwala. Bon, mezami, mo dir zot, remersie zot boukou de zot prezans. Sa inn fer mwa enn gran ouf, pou, on va dire, enn self-release, comme on dit, pou ki mo kapav esap de mo bann soz, mo vinn diskit avek zot, avek gran, gran, gran plezir. E ler pe pase, pe pase, pe pase. E mo krwar inn ariv ler pou mwa al 24. Ok? Bon, mo pe anvi al 24 la, hein. Donk la, mo pe anvi 24, 29, mem, bon, pa 49 sa, me antouka 24, 29. Mo anvi 24, 29, ok? Donk, an Erop, enn, atann, ki mo vini la? An Erop, enn bwat sigaret, oh, enn bwat sigaret 10 ero, gouvernman la, li donn nou 4, 5 ero, li pran ninport. Lor ki, enn bwat sigaret, pa 4 ero li pran, li pran 80 % di trik. 80 %, ok? Donk, met 29. Se pa posib, sa. Eh, Jeff Bernard, non, me sa va fini Mauritius la. E sel, kouma Sesel dir, ou pa bliye begne, sinon demin ou manz kart. 24, c'est quoi? C'est manger. On va aller manger. Mo al 24, sa ve dir mo pe al manze. Dakor? Pe al manze la. Parski mo pankor manze. Ok? Donk, antouka, mersi de zot prezans. Merci d'être là sur la radio 230. Bann la inn kokin tou mo bann logo, hein, mo pa, eskiz mwa, normalman, ti bizin enn pake logo, ti get sa, zot pa trouve, mo rakont zot. Bann la inn kokin tou mo bann logo, pena nanye. Donk, me bon, ben voilà, c'est comme ça. E donk, mo esper ki on se retrouve prochainement. E enn pake ti sware pe vini la ankor. Zot trouve, ena Fancy Fair pe vini an Frans, ena Miss Diaspora Mauricienne pe arive osi, Faites passer la nouvelle. Biento pou ena enn sirpriz de Radio 230 osi. Be sa, enn sirpriz, enn sirpriz, mo pa dir zot. Apre ki nou kapav dir zot ena ankor. E mo tann dir ena Kasia pe vini an desam, sa osi mo trouve. Kasia avek Désiré François pe vini an desam. Mo trouv sa, ki mo trouve ankor. Ben, voilà, nou al get, se dernie tan, mo al get, fouf, plin, plin dartis, Clarel Armel, Nancy Desrogères, tousala, bann Big Frankie, tousala nou trouve. Donk, faites tous les deux en même temps, 24. Non, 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 mo kapav fer 29, 40, me pa 24, 40. Non, sa se fait pas. 29, 40. Ça, on peut, ok? Parski dimans, nou dans enn kou dan zistwar lontan. Pa telefon. Ki mo ti pou dir? Wi, ena sa, Maurice, to kokin mwa si. Donk, anfet, wi, nou kapav fer, me anfet, nou kapav fer toulede an mem tan, 24, 40. Wi, wi, parski anfet, me sa, se ot soz, parski se ma maman ki dize, fo touzour manze epise. Donk, nou pa kapav fer toulede an mem tan. Il faut manger épicé, ok? On peut pas faire les deux en même temps. On mange et on pisse. On mange épicé. C'est pour ça que on mange beaucoup piment. Manze epise. Bon, enn ti joke koumsa. Dan enn dan 30. Alor, ok. Bon, lezot, nou ale e à la prochaine. Ok, donk avek gran plezir. Bye bye tout le monde. Ok, donk, et bonne soirée à vous en tout cas, hein. Enn zoli ti emision sur sa. Ok, bann travay e tou. Mo pou met bann ti lien apre, hein, don't worry. Donk, mo pou met sa, mo pou al rod bann ti lien, mo pou mete a tou dimoun. Donk, enn ti pe de, soley kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. A mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. A mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230.